Pase. Y acá estamos en el aire, realizando fantasías, un programón. Estamos en la FMSOS 105.1, www.fmsos.com.ar. Todo esto mañana viernes, 22 horas, se va a retransmitir del otro lado del charco del Plata, en Uruguay, en Cerro, Montevideo, la FM Crazy 98.3. Somos con vos, www.laradioloca.com.uy. Bueno, Javi, es momento de presentar una sección especial, me parece, y me dijeron que te ganaste todos los porotos para presentarla. Sí, es la sección que el pueblo de San Martín lo pide, pero el pueblo hermanado con los 100 barrios porteños, y los 100 barrios porteños hermanados con toda la provincia de Buenos Aires. La gente quiere Piedrabuena Investiga. Pepe quiere Piedrabuena Investiga. Los de River, los de Boca, San Lorenzo, Huracán, el país entero. Que haya COVID, que no haya COVID, no importa, pero que sí que haya Piedrabuena Investiga. Qué presentación, gracias a todos los que me están aplaudiendo. Acá apareció Rock también porque lo vi a Pepe y lo quería saludar. Bueno, a mis fans están abajo porque no puedo saludarlos tampoco, les mando siempre un saludito desde el balcón. Pero hoy lo que nos compete en esta, hola Pepe, nos compete en esta sección, vamos a hablar de algo que va a estar pasando este sábado 27, que es la fogata de San Pedro y San Pablo, que algunos le dicen la fogata de San Juan. Tiene todos nombres bíblicos, pero estuve hablando con Clarisa Redín, que es integrante del grupo Caracú, de teatro independiente y de la mesa de trabajo y consenso del Parque Avellaneda. Me dice que no es un rito religioso, sino que es una tradición que viene desde antes, de cuando llegaron los españoles, que le pusieron el nombre porque querían como poner todas fiestas religiosas, aunque no tenían que ver con la religión. Le pusieron ese nombre, que en realidad tiene que ver con el Inti, que es la luz, que se hace el 24 de junio, por eso se hace el primer sábado después de cada 24 de junio de cada año se hace esta fogata. Que la fogata es quemar todo lo que no queremos en nuestra vida, aquello que nos molesta y que queremos renovar. Se quema en una fogata que se hace más de 20 años en el Parque Avellaneda como barrio. Empezó originalmente acá me anoté la plaza porque no me la acordaba hoy tampoco. Lo hizo el grupo de teatro La Rumpla hace 20 años en la plaza de Latinoamérica, que es a 2 cuadras del Parque Avellaneda. Después ya se empezó a hacer el ritual en el Parque Avellaneda, que consta de una caravana que arranca desde el Olimpo, donde está Radio Presente, ahí en el Olimpo, el ex centro clandestino de tortura y exterminio, y hacen una recorrida por el barrio, van pasando por los vecinos, van sumándose en la recorrida de la caravana a escuelas, centros culturales, grupos de murga, grupos de gente que pasa por ahí y quiere ir con su fantoche, que ahora voy a explicar lo que es el fantochito, a quemar a esta fogata. Y bueno, ahí cuando llegan al parque, el fantochito es, ¿pusimos o vamos a poner, Javi, el tutorial que te mandé? Lo vamos a poner. Vamos a poner el tutorial en la página realizando, bueno, también lo voy a poner en mi Facebook personal, para realizar un fantochito que es una especie de muñequito, o hacen, en el parque hacen un gran fantoche, pero cada uno lleva su fantochito, que ahí puede anotar las miserias que quiere quemar, anotar todo aquello que no quiere tener ya en su vida, para que en la quema haya nueva energía y nuevos deseos en nuestra vida. Es todo un ritual que la verdad que a mí me interesó mucho. Yo particularmente nunca fui al de Parque Avellaneda. Y voy a participar por primera vez este año, que se hace virtualmente. Vieron que ahora es como que en la cuarentena uno va conociendo cosas, ¿no? Que se va anotando en esa lista interminable de lo voy a hacer cuando todo esto termine. Vamos a ver cuántas cosas vamos a hacer de lo que está anotado, ¿no? Porque ahora hacemos todo. Cuando llegue el momento, vamos a ver, pero yo pretendo hacerlo, ¿no? Cada año, bueno, te dije que se hacía esto, y lo que se hace en el parque cuando llegan, hacen como una teatralización, ¿no? Como que este fantoche no se deja agarrar, como que se retoba, que lo quemen, hasta que llega el momento que
lo agarran y empieza esta canción, que ahora Karim cuando quiera la puede poner, que se llama Luz de Fuego, que es parte del ritual hace 20 años, que me la pasó amablemente una de las organizadoras del parque, que en realidad se sostiene hace 20 años por la Mesa de Trabajo y Consenso del Parque Avellaneda, grupos de vecinos, toda la pata cultural de lo que es el Parque Avellaneda, junto al gobierno de la ciudad, que me contaron que está medio un poco olvidado ahí, como que el gobierno no le da mucha pelota, por así decirlo, en criollo, pero que entre los vecinos lo sostienen, ¿no? Porque es un ritual, la verdad que antes dice que se hacía en cada esquina de la ciudad, y que en La Plata se sigue haciendo la quema de los fantoches. Que bueno, que en el Parque Avellaneda lo hacen para que no se pierda este ritual, ¿no? Sí, Javi. A mí me interesó mucho cuando nos contaste de esta temática, porque yo tengo presente, mi mamá siempre me contaba, una mujer grande obviamente, que cuando eran niños, ahí en su José Ingeniero natal, obviamente hay que pensar barrios con otra estructura, sin tantos edificios, sin tantas casas, se acostumbraba que los vecinos elegían una esquina, como decís vos, este es el lado provincia, del lado provincia. ¿José Ingenieros en La Plata? No, José Ingenieros es del lado de provincia, del lado de capital está Versalles, Villarreal, Devoto, del lado provincia ya es 3 de febrero, José Ingenieros. Bueno, pero digo, en un barrio del conurbano, estamos hablando hace 50, 60 años atrás, se acostumbraba a que los vecinos llevaban, mi mamá me lo contaba como muy emocionada ese hecho, que los niños buscando muebles viejos, tocando timbre, golpeando, doña, tiene una silla vieja, y bueno, y todo el barrio en esa situación me parecía como mágico cuando me lo contaba. Bueno, y lo que dice que se forma acá, además de esta tradición de quemar cada uno en sus miserias y qué sé yo, es como que se reúnen todos en la luz esta, en el fuego, y se demuestra la otredad, ¿no? Que hay un otro, que hay que tener solidaridad, y que también, bueno, esto de la solidaridad, bueno, acá lo tengo anotado porque, bueno, hoy tengo muchos machetitos, que va a pasar también con esta convocatoria virtual. Si me permiten, voy a leer la convocatoria virtual, que dice que este sábado 27 a las 19 horas se encenderá en cada casa una pequeña fogatita. Vamos a pedir que tengan mucho cuidado, que si tienen una parrilla o lo hacen en una ollita, no quiero ser la provocadora de un fuego no masivo. Tratemos de hacerlo con conciencia, no la fogatita. Bueno, quemarán cada uno su propio fantochito, que vamos a hacerlo con el tutorial, Javi, así que te quiero ver manos a la obra, después que lo subas al fantoche. Yo quiero ver... No, yo, Nati, lo que te quiero agregar cortito, porque la verdad es un ritual que creo que está bueno participar en cualquier momento de la vida, y hoy más que nunca. ¿Por qué no comprometernos el sábado cada uno de su lugar? Yo sé que Maxi tiene su espacio para hacer fuego, porque es como simbólico, a ese mismo horario, que cada uno esté conectando con eso, está bueno. Claro, porque también hay hashtag para ponerlo, dije bien, ¿no? Hashtag. Dice, también se realizará actos solidarios, daremos un abrazo dando un abrigo a quien lo necesite. Este mismo sábado 27, de 14 a 16, para donar los abrigos hay que acercarse a la Casa de Reconquista en la Carra 900, en la vereda del Parque Avellaneda, Benedetti y Ramón Falcón, esquina la Placita Che Guevara, y en la Mesa de Salud Sildani en Olivera 1215. Así que quien se pueda acercar a donar, ahí pueden llevar sus donaciones, y se pueden subir a las redes las imágenes de la fogata de anteriores, quien estuvo, con el hashtag Luz de Fuego 2020 o Fogata Parque Avellaneda 2020, Parque Avellaneda Solidario, abrazo a Sildañez y la fogata en casita. Así que todos esos hashtags, cualquiera de esos, lo podemos subir cuando hagamos, y podemos hacer un vivo también si queremos, con el hashtag, haciendo nuestro fueguito. No, basta. Hay que conectarse con el fuego, va. Bueno, vos no hagas un vivo, cada uno lo vive como quiere, ¿no? No me censures, Maxi. No, pero está bueno esto de, a mí me parece muy atrayente, porque a mí siempre en lo particular el fuego siempre me generó algo, una atracción, no sé, de pavada, ¿no? Mi viejo haciendo el fuego para el asado del domingo, y quedarme conectado con las llamitas, con esas chispitas.
y después de grande tuve la posibilidad de trabajar en muchos campamentos, y el momento del fogón, para mí era muy importante, y después yo veía en los chicos que también era importante. Hay algo ahí de la naturaleza en el ser humano que conecta, ¿no? Sí, que te conecta la luz y esto de quemar lo viejo para que la luz traiga lo nuevo, ¿no? Así que bueno, están todos convocados para hacer esta luz de fuego en casa, y que para el año que viene las notitas de lo que vamos a hacer cuando todo vuelva a la vida normal, vamos a ir al Parque Avellaneda a realizarlo. Muy Dale, bien. si te parece, Nati, cerramos esta hermosa sección que te agradezco porque fue muy interesante, recitando una letra de un tango que lo canta Goyeneche y de Troilo, justamente nominado San Pedro y San Pablo. Y si me permiten, les digo, los purretes trajeron la madera, tablones, sillas rotas, un catre y un cajón. La montaña será pronto una hoguera, las viejas tendrán brasas, no gastarán carbón. Y las caras serán rojos fantoches. Millares de fogatas habrá por la ciudad. Surgirá la mañana en plena noche, paloma y papa asada los pibes comerán. Fantasma de acerrín y aquel viejo violín, las cuerdas le sacarán el alma y el yin-yin. Cantando un capuchín, pebetas de carmín, un viejo distraído chamusca su botín. Se cortará el piolín, la noche tendrá fin, y el viento hará milongas de cenizas y de hollín. Vamos entonces. Los purretes trajeron la madera, tablones, sillas rotas, un catre y un cajón. La montaña se hará pronto una hoguera, las viejas tendrán brasas, no gastarán carbón. Y las caras serán rojos fantoches, millares de fogatas habrá por la ciudad. Surgirá la mañana en plena noche, paloma y papas asadas los pibes comerán. Fantasmas de acerrín y aquel viejo violín, las cuerdas le sacaron el alma y el yin-yin, cantando el capuchín, pebeta de carmín. Un viejo distraído chamusca su botín, se cortará el violín, la noche tendrá fin, y el viento hará milongas de cenizas y de hollín. Serán rojos fantoches, millares de fogatas habrá por la ciudad. Surgirá la mañana en plena noche, paloma y papas asadas los pibes comerán. Fantasmas de acerrín y aquel viejo violín, las cuerdas le sacaron el alma y el yin-yin, cantando el capuchín, pebeta de carmín. Un viejo distraído chamusca su botín, se cortará el violín, la noche tendrá fin, y el viento hará milongas de cenizas y de hollín. .1 SOS. 105.1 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 SOS.
Enseguida volvemos. Junio en la SOS. Jueves a las 7, juntos sumamos para arrancar la mañana informado. A las 8, el Ojo de San Martín. Toda la información del partido.